La Daniela transgredió las rejas del zoológico para conversar con quienes conocen mejor que nadie las tristezas, las neurosis y las pequeñas alegrías que viven los animales salvajes. Se trata de los cuidadores, de los antiguos cuidadores del zoológico, que los han visto crecer por sobre esta contaminada y a veces selvática ciudad de Santiago. ¡Taco! Vamos, vamos. Don Ramón. ¡Taco! ¡Winner! Aquí Daniela, estamos, señorito, mucho gusto. no sabe el miedo que tengo de estar aquí en este minuto. Sí. Por ser carnívoros, son así estos animales. ¿Cómo se llaman? Ese es Taco. ¿Él? Taco. Y el otro es Winner. Generalmente el Winner se viene aquí a la puerta. Ya. ¡Winner! ¡Winner! Este es el Winner. ¿Y estos son cachorritos? Estos son cachorros todavía. Estos tienen 2 años y medio más o menos. Que se murió hace 2 años atrás, 3 años. Toby se llamaba. Llegamos a ser amigos y me conocía a él y yo bastante más a él, porque uno tiene que tener cuidado con estos animales. ¿Es cierto que una niñita se cayó a la jaula del oso polar? Porque es como un mito eso. Claro. ¿Es cierto? ¿Pasó? No, eso fue una broma de la semana mechona de los universitarios en aquella época. Y ahora entonces usted va a abrir acá, va a Sí, levantar. le vamos a sacar el candado, que es nuestro seguro, ¿Ya? para que ellos no me levanten ni me bajen la puerta. Están desesperados por comer. Mira cómo tiene hambre. ¿Y usted cuántos años lleva trabajando acá, don Ramón? Entré a 31 años de servicio aquí. ¿31 años? 31 años. ¿Y cuántos años tiene ese tan joven y fuerte? Yo entré de 14 años a trabajar. ¿Y el hipopótamo cómo es? ¿Qué carácter tiene? Es muy pacífica. ¿Cómo se llama? Nena, Nena. venga para acá, nena. Ella no hace nada, ¿cierto? No, aquí hay que tener cuidado. Ah, ya. Nena, venga. ¿Y es mal genio? Vamos arriba, nena. Goes. Vamos arriba. ¡Oh! Ous, ¡La ous, media boca! ¡Ay, qué buena! Nena, Sí. nena. ¿Qué pasó, nena? ¿Ah? Es regalona, ¿eh? Sí. Esta es su regalona, parece. ¿Y ahí qué comida le damos a ella? Aquí va a ver usted. Ah. Ah, nena. Ella no deja nada de comida. Entonces yo le echo otro poquito más de pasto seco, Ya. alfalfa seca. Usted para la que se regalonea entretenga. harto, ¿eh? ¿Ah? Usted la regalonea harto. Sí, porque los animales hay que quererlos. Aquí nosotros les enseñamos ciertas cosas a los animales y ellos los van haciendo caso por por la amistad que nosotros vamos creando entre nosotros, entre él y yo. ¿Ah? Pero- Todos los cuidadores somos así. Esta es la jaula de los papiones, De los mandriles. los mandriles. Aquí tengo una cantidad de 34 34 monos. ¿Y son muy zanahorias. desordenados? Sí, son bastante desordenados. Yo se los reparto por todo para que así los chicos vayan comiendo. ¿Y la ayuda? Claro, ¿por qué no? Aquí le vamos tirando para que... Anda, ¿aquí arriba? Sí. Aquí en los forros. Para que jueguen. Como usted es más grande, le sube más. Ah, ya. Oiga, ¿y cuántos machos dijo que habían? Machos tenemos 2. 2. Tenemos Ay, uno, el jefe,
que se llama Don Raúl y después viene el... ¿Con usted? El Chumingo, claro. Es para que me tenga respeto. Estos monos salen igual que en el metro, la gente del metro salen los monos. ¿Ya, muchachos? Afuera. Toto, toma. ¿Cuántos años tienen? 18 años. ¿18? Claro. ¿Quiere que se la tire? Sí, eso quiere que se la tire. Ah. Le ha tirado la cámara. O sea, yo siempre... ¿Qué pasa? No, ese es un grito de ellos. Yo siempre cuando los alimento entro con ellos, le hago cariño. Entonces, en la ¿Los mañana toca? también, ¿Tiene claro, contacto con sí. ellos? ¿Ella es la regalona? Claro, estos llegaron, tenían 3 años cuando llegaron tan chiquitos. Bueno. Sí, los tomaba en brazos, andaba con ellos para todos lados. Entonces les dábamos leche, flan, entonces están acostumbrados. ¿Y en qué se parecen ellos a nosotros? No, es que estos son, bueno, nosotros ¿Ah? es que son más inteligentes. ¿Son más inteligentes que Más nosotros? Pero ¿Por qué? yo prefiero a los monos antes ser humanos. ¿Ah? ¿Por qué? Porque el mono, si le quiere demostrar cariño, le demuestras cariño siempre. ¿Qué pasó con esas jirafas que se quemaron una vez? Bueno, fue un accidente bastante grande, bastante lamentable para nosotros, porque justo ese fin de semana no me tocó trabajar a mí. Me avisan para la casa y yo no la podía creer. Entonces llegué el otro día, no pude dormir en la noche, o sea que el otro día a las 6 de la mañana yo estaba aquí. Fue un impacto muy grande porque una de las jirafas hembras tenía una cría que tenía 1 año y tanto, ¿no? Entonces y en una hembrita, eso es lo que más me impactaba. ¿Y nunca pensado en retirarse para no sentir más ese dolor de encariñarse con los...? No, me sentiría más complicado, o sea, me sentiría más triste si me fuera. Porque estos animales necesitan, no porque estén encerrados en espacios chicos, necesitan cariño. Y qué mejor cariño que tener que darse el cuidado. Sí. Raúl, si usted tuviera toda la plata, ¿qué haría por el zoológico? Bueno, haría un zoológico bastante grande para que estén todos los animales juntos. Y darle a la comunidad que piensa que este zoológico es chico, pero nosotros le damos el mayor cariño, el mayor cuidado, para olvidar a ellos de estar en un espacio amplio. Pero por el momento tenemos que aguantarlo con lo que tenemos, entonces lo único que tratamos de hacer es cariño. Algo pasó con la película Johnny 100 pesos que marcó un hito en la cinematografía nacional. A partir de ese thriller quedó la sensación de que las historias del cine chileno se pegaron un giro. Revolver quiso averiguar cómo están escogiendo sus historias los que recién debutan y los que ya llevan tiempo y carrete en el arte de hacer películas. El cine chileno está cambiando. Las historias que se cuentan ya no son las mismas que antes. Esto podría tener que ver con un esperado recambio generacional o con que directores y productores se dieron cuenta de que tenían que apuntar hacia historias más directas y que ojalá de paso facilitaran la distribución comercial de sus películas. Yo creo que los cambios son más allá del cine chileno, del cine latinoamericano, que hay mucho cambio. Por un lado, hay una especie de búsqueda de temas,
y de estilos también. Hay una búsqueda de estilos. El cine latinoamericano en una época, que fue la época política, digamos, tuvo un estilo, hizo un cine político con un estilo muy definido. Eso pasó, ¿verdad? Y Latinoamérica tengo la impresión que se quedó un poco sin estilo. Y hoy día yo creo que los cineastas latinoamericanos andan buscando ese estilo, ¿no? Y por eso incluso en Chile se siente esta diversidad. Yo vengo notando un cambio desde Johnny 100 pesos, digamos. Es un thriller, ¿cierto?, que tiene un propósito de atraer un público, digamos, de hacer una película comercial. Y a mí me parece bien, siempre y cuando las cosas no se transformen en puro comercio, ¿no? Yo no sé qué significa la palabra comercial, o sea, porque la palabra comercial en Chile en general se le da una connotación de prostitución que a mí no me gusta. La variedad temática ha llegado a tal punto que ahora el cine criollo cuenta con su primera película de terror, Chilean Gothic, algo poco visto en años anteriores. Me pareció que es un género que se prestaba para múltiples lecturas. Es un género que en sí tiene sus propios códigos. Me interesa mucho el tema de los chilenos, en qué se distinguen los chilenos, cómo se mezcla nuestra idiosincrasia a la luz de este género que es como un pretexto estético para abordarlo. El interés principal acá era contar una historia y contarla bien. Digamos, uno no tiene en cuenta consideraciones comerciales al momento de escribir. Y te lo digo muy responsablemente porque soy además el productor de la película y si hubiese sabido todo lo que iba a gastar y lo complicado que era, la habría escrito en 4 paredes, ¿no? Es cierto que en este momento yo diría que hay mayor conciencia en que lo que se haga debería por lo menos recuperar el capital. Hay una mayor conciencia en hacer películas para el público también, o sea, no solo películas para grupos de intelectuales. Se nota en el ritmo del cine, por ejemplo, ¿no? Es un cine mucho más ágil, es un cine que condensa mejor las cosas, cuenta mejor las cosas más rápidamente, más condensada, más directa al grano, sin rodeos, ¿no? Al parecer, nace una nueva industria. Y aunque está lejos de cobrar rasgos hollywoodenses, ya tiene un saborcito farándula al que nos estamos acostumbrando. Se han hecho habituales varios festivales internacionales de cine y se estrena por lo menos un par de películas al año. Aquí se está violando la ley 43.786. Me paso por la raja tu ley. Aquí no hay un problema generacional, digamos, porque yo tengo 50 años, digamos, yo no soy ningún cabro chico. Pero sí, yo creo que es bueno que salga nueva gente a hacer cine, eso me parece fantástico. Yo hago las películas que me parecen que es importante hacer. Ahora, evidentemente que uno no va al suicidio y no va a hacer una película que sea tan hermética que no se comunique con nadie. Pero creo que en ningún caso yo me pondría como meta, voy a hacer una película que tenga determinadas fórmulas y que con esa fórmula logre un resultado bueno comercialmente hablando. Yo creo que el cine es más que eso. No estoy esperando el fracaso, quiero llegar al público, quiero conectarme con el público, quiero conectarme con las masas y creo que no necesariamente aplicando fórmulas o clichés se llega a las masas. Yo creo que hay que llegar a una fórmula equilibrada en el asunto y si alguien quiere dar su mensaje y su punto de vista, lo dé en forma que sea atractiva y que conduzca a que el cine pueda seguir funcionando, ¿no? Sí, eso es todo. Sea cierto o sea moda, habrá que ver cuánto nos entusiasmamos los chilenos con ir al cine en busca de historias contadas por nosotros mismos. Ya viene Benjamín Maquena y el Monte Aguelino, dos chilenos bien chilenos cara a cara. El vértigo de los escaladores en las rocas de la Cuesta Las Chilcas.
José Sepúlveda, el monteaguelino, 38 años, payador y cantor popular. Saltó a la fama en 1988 en la competencia folclórica del Festival de Viña con Caballito de Metal. Benjamín Maquena, 64 años, folclorista, 40 años tocando con los Guasos Quincheros. También se dedicó a la publicidad y a la creación de programas de televisión. Bien enfiestado, oiga, con cuecas, con guaracha. Allá en el sur se baila, pero chicoteadito nomás. Con empanada, con música chilena y en compañía de mi familia. Bueno, porque en el colegio no les enseñan a estos cabros, pues. Para acá, para Santiago, se meten a las discotecas estas. Porque el Estado nunca se ha preocupado de incluirlo bien en el programa educacional. Bueno, con más cariño son los 10 años de carrera artística que celebré en Monte Águila. Un espectáculo con los chalchaleros en el estadio de San Carlos de Apoquindo, con casi un lleno total, 14.000 personas. Tiene que ser así como monteaguilino, ¿no? Mire, con su ojoatita, su pantaloncito rayado, su buena camisita cuadro para ir a la fiesta. Ese sí que es ser chileno. El chileno más chileno. Yo. La chichita porque viene de la misma uva, criaturera y del campo. Chicha, porque uno la toma generalmente una vez al año, tiene dulcecita, tiene sabor a primavera. Ingenioso, picarón y bueno para beber. Un hombre acampado, acallado y puta madre. ¿Se imagina usted el monteaguilino con los quincheros? Que andaríamos, porque los quincheros más paltones y el monteaguilino con... Yo creo que por ahí andaría una mezcla más o menos buena. Es que prácticamente lo he hecho con todo, ¿eh? Así que no me queda mucho en el repertorio. Yo creo que es un don de Dios, porque no tengo muchos antecedentes en la familia. Por parte de mi mamá, ellos son 14 hermanos, mi mamá. Y los 14 hermanos tocan acordeón, guitarra. Bueno, allá en Monteguila, la carreta, el carretón y a caballo nomás. Es un modesto Mazda 929, 93. No, nunca tuve caballo. Oiga, yo tenía una yeguita que se llamaba La Pulserita, puta mecón, que la llevo, puta, cómo corría esa pulsera aquí. Uno va a Oñigüe, compra los chamancos allá, los trajes, se los mandamos a hacer un sastre que se llama Don Tito. El zapato se puede comprar siempre en un buen rodeo. No, me auspicio yo mismo. Esta camisita cuadrito la fui a comprar, me costó 1.800 pesos. Puta que es algo barato. ¿Qué no le cambiaría? Esa humadera que andan trayendo las micros, dígame con que la otra vez aquí una pensé que iban un asado riendo. Nada, me encanta Santiago como es, yo pondría una mano más rígida en la limpieza. Un poco en el vestir, ¿eh? Yo creo que el artista tiene una obligación con el público de presentarse bien. Digamos, cuando no voy a actuar, voy a una comida, siempre me cambio sus 3 o 4 veces de ropa y no me atino ninguna, si no tengo arreglo. A todas. Sin pintura, porque vaya para el sur no hay mucha pintura. No, me con que parece que se echan con espátula las cuestiones aquí. Creo que hacer bonita porque yo siempre he sido alegre, dicharachero, simpático, agradable. Así quiero ser cuando sea ya más viejo. Yo creo que van a ser muy tranquilos, refugiándome fundamentalmente en la lectura, en escribir recuerdos. No, porque no lo sé. Yo me voy a presentar con mi verso lo divino. A los amigos de alrededor me los saluda el Monteaguilino. Monteaguilino, mi alma con alegría, ya que este programa es primera sintonía. Por la Panamericana Norte está la Cuesta Las Chilcas,
muy conocida por el ermitaño que vivió ahí hasta hace poco tiempo. Ese mismo lugar es uno de los favoritos para quienes practican la escalada en roca. Antonia viajó hasta allá con un grupo de estos deportistas y se fue con ellos hasta la punta del cerro. Bueno, aquí estamos con Esteban, Juanjo, Keco, Coti, Fernando, que nos invitaron a seguirlos en un ritual de escalada. Lo que ustedes hacen es escalada libre. Sí, escalada libre, la modalidad deportiva. La gracia de escalar para nosotros es el placer de cada uno de los movimientos y de completarlos todos, como una coreografía, se podría decir. Y aquí, a la Cuesta de las Chilcas, vienen bastante a menudo. En invierno generalmente tenemos las chilcas, hace todos los fines de semana las chilcas. ¿Y ustedes conocieron al señor que vivía acá, el Sí, el lo vimos ermitaño? varias veces, pero nunca así conversar, no, o sea, pasar de repente. Pero... Hay una ruta dedicada. ¿Sí? Sí. ¿Cómo La se Furia llama? del Ermitaño fue la primera ruta que se equipó acá. ¿Dónde es? En una roca que hay por allá. ¿Qué relación hay, por ejemplo, en la escalada con la fuerza? ¿Se necesita mucha fuerza? Igual tenéis que tener fuerza, pero tiene que ser equilibrado, ¿cachai? No podéis, no sé, pues ser como puros brazos y también tenés que ocupar un poco las piernas, ¿cachai? Toda la gente lo puede hacer, pero siempre con normas de seguridad en medio, ¿cachai? Porque si no, ahí empiezan los accidentes y todo eso, así que la idea es que siempre se guíen por alguien que sepa. Eso es un arnés Ya. que ocupamos para la seguridad y para poder subir y quedar colgados de una cuerda. O sea, podéis quedar confiadamente colgando esto. Y acércate para acá. ¿Y se ponen casco, rodillera y todo ese tipo de cosas? Mira, este casco cuando hay peligro de caída de roca se ocupa en general, pero si es que no, ocupamos la mínima cantidad de equipo, cosa de sentirnos lo más libres en la roca posible. Entonces, ahora nos vamos a poner las zapatillas, que es un elemento bien fundamental dentro de esto. Te fijas que te voy a apoyar en cositas muy chicas y sentirlas casi como una bailarina de ballet. Sí, se parece bastante. Y ahora podemos empezar a escalar. Ya, pues. Ya, la iglesia es para que las manos no te transpiren, porque tú cuando tiendes a escalar, las manos te empiezan a transpirar con el calor. Entonces con esto tú vas y te vas secando un poco y te aseguráis de que te estás afirmando bien de la roca o del agarre que estás haciendo. Bueno, voy a hacerlo. Ya. Quedar. Ya. ¿Cuál es la mejor escalada que has hecho, que recuerdes? ¿Qué puede ser? Un viaje que tuve escalando por España, creo que es donde más disfruté la escalada. ¿Cómo fue? Y en México. ¿Ah? El tipo de roca, lo que más me gustó. La caliza con estalactitas, chorreras, desplomes grandes, techos, agujeros, así. Las formas son muy locas y muchas posibilidades de hacer muchas cosas raras mientras tú escalas. ¿Qué onda a nivel competitivo este deporte? A nivel sudamericano nos va súper bien. Somos primeros generalmente en las competencias. Generalmente los tres primeros somos chilenos. ¿Qué es lo que más te gusta de escalar? Bueno, como cualquier otro deportista, eso es superarse y sentir la satisfacción personal de hacer cada vez cosas más difíciles. Poder hacer deporte con la naturaleza, o sea, sentir que tenías aire puro, poder ver el cielo azul, yo creo que eso es súper rico. ¿Y los romances de alta montaña? ¿Qué tal? Bien.
Ya viene. La fiesta se arma en Huechuraba a la hora de la feria. En el sueño, la escritora Andrea Maturana pierde el miedo a volar. ¿Cómo se llama el caballo? Patas negras. Patas negras. Patas negras. ¿Y tú? Luis. Luis. ¿Y tú? Omar. Omar. El viernes es día de feria en Huechuraba. El barrio se transforma por completo cuando a las 9 de la mañana llegan los feriantes y sobre esta calle, Guanaco, además de frutas y verduras, se transan todo tipo de cachureos. Vamos, patas negras. Todo barato para acá, cachureo barato, vengan nomás de todos lados a comprar acá. Yo quiero que tú me digas por qué me traicionaste. Sabías que te amaba, ni aun esto te ha importado. Y ahora que estoy sufriendo por Es una alegría inmensa porque es puro barrio, junto a toda la gente y en la semana no se ven, pero en la feria todos los veíamos, los saludamos, ¿cómo está? Y va a ir a jugar a la pelota. Es una feria bien concurrida, digamos, hay alta demanda aquí, nos gusta aquí. La gente opta por venir porque es más barato. Lógicamente que viene a la feria porque tiene productos buenos, baratos, frescos y de la zona, digamos, viene de Colina y sus alrededores donde las aguas no son servidas. Por lo tanto, la gente viene a consumir ese tipo de productos frescos y buenos. Pues se vende de todo aquí, las revistas, los zapatos, de todo, ollas. Pasa la gente, uno mismo le dice a la gente que anda buscando caseritas, anda buscando algo especial, se lo podemos ubicar, una cosa así. Por ejemplo, aquí tengo yo un cassette que dice Conociendo a Miss Daisy. Tú sabes que es una buena película, pero dentro de lo que ella ha hecho no sabe Miss Daisy, trae otras cosas, otra cosa más fuerte. En tiempo de colegio, todo eso, vendo más cosas de estudio. Y en esta fecha, así, tiempo de verano, se vende lo que es, por ejemplo, estas revistas Playboy, Penthouse, todas esas cosas así, que te las llevan para la playa, para allá. ¿No? Llegan aquí a veces personas, como decirte, homosexuales, ¿sí? Vienen y te consultan, te hablan al oído aquí, si tienen una cosa más excitante de lo que se puede ver ahí, de lo que tú ves aquí. Lo que más raro me han pedido, un consolador de estas cosas de que tuvieran cruces, o sea, como estrellitas. Trabajamos en la feria hace más o menos 14 años. Empezamos vendiendo hacerla, cosas así, y ahora estoy vendiendo la planta. Yo la produzco algunas y otras compramos un criadero. Estas que están ahora las producimos nosotros. Actualmente se trabaja con gente más modesta. Nosotros antes vendíamos rosas, vendíamos plantas finas, venían en auto a buscarla y ahora no sucede eso. Ahora generalmente la planta se vende solamente para poblaciones nada más. A mí me gusta la feria de comercio, porque uno se entretiene, se divierte. Por ejemplo, uno que vende potitos es ahora que hace calor, o también a las 12, una dice, llevo calentito el potito, para uno una entretención. Una novedad. Cocidito, le traigo el potito casero. Llegó el almuerzo, llegó el almuerzo. Yo soy casera de todos aquí, todos me conocen. La reina del potito me dicen aquí. Me iba muy bien, pero ahora también me llegó la recesión con el potito. A los de potito, a los de potito. Llegaron y compraron. Jamás tú vas a ver peleando a alguien ni agarrándose a compo por un puesto ni nada. Salvo de repente que llega un despistado y se pone a discutir.
Pero ese es un despistado nomás, pero entre todo la relación de lo que somos aquí, somos bien unidos. Todo gambita, mami, mire, 100 pesos la virita. Una gambita, papi, una gambita. Para el zapato, zapatilla, hongo, transpiración, el óxido de zinc. Barato los juegos, a Nintendo barato. Para que se entretengan los niños en la casa, no salgan a fumar pasta a la calle, oiga. Andrea Maturana, 29 años, escritora, estudió biología en la Universidad Católica. También incursionó en estudios de arte y teatro. Entre sus publicaciones destacan el libro de cuentos Desencuentros, Desesperados y la novela El Daño. Aquí 2 satélites humanos realizando la órbita de la pileta en pleno centro de Santiago. ¿Te gustaría ir al espacio? Hoy no, yo creo que no. Tengo una cuestión como de terror con no pisar la Tierra. O sea, no eres de las que va a reservar el primer pasaje al jet que se vaya a la luna ni nada de eso. Yo voy a ser la última. La última. Cuando hayas comprobado que todos volvieron sanos y salvos. Si es que con eso me animo, porque no tengo. ¿Y te gusta mirar el cielo? Sí, eso sí, me gusta mirar el cielo donde está, en las noches en general, donde se ven hartas estrellas en el sur, en la playa. Pero he tenido sueños con el espacio igual. O sea, volando. Sí, yo como elevada, yo en el espacio y viendo una puesta de sol abajo, así como de ver la Tierra desde lejos y el sol poniéndose en la Tierra, pero yo desde arriba. ¿Y el resto del espacio? No me acuerdo cómo era el espacio, sí me acuerdo haber estado yo en un lugar protegido, era como, podría haber sido un satélite o algo así, porque no estaba volando así libremente en el espacio, sino que estaba como dentro de algo, pero me sentía súper segura. ¿Cómo era la visión de la Tierra y el Sol desde lejos? Mira, era precioso, era bueno, esta puesta de sol así como el sol redondo, la Tierra más chiquitita, y era todo como en colores lila y con nubes, de estas nubes como larguitas, así, teñidas, era precioso, así como un cuadro en realidad, y no era tan tirado para el naranjo como la puesta de sol que uno acá, sino que como más para el morado. ¿Y el sol? Pucha, no sé, igual poder ver el sol como entero, ¿cachai? Así como una pelota, era como no sé, una distancia de las cosas que yo no habría imaginado jamás. Pero hay una definición del sol, no sé si te gustaría escucharla. Me encantaría. El simbolismo del sol es casi ilimitado. En muchos pueblos y civilizaciones se le equipara a Dios o a su manifestación visible. Y en los que no es así, todo el mundo está de acuerdo en que es la base y fundamento de toda vida. Siendo el sol energía, luz, calor, vida, irradiación, brillo, es decir, todo lo bueno, a eso se refieren los sueños en que aparece el sol. Bueno, sí, pues igual, como esa cosa vital, así, contenta y energética además. ¿Y cómo interpretas tú esto? Porque si tú le tienes miedo a volar y a esta capacidad de haber visto como la maravilla del lugar donde estamos, ¿cómo lo interpretas? No sé, ¿sabéis qué? Yo me quedé pensando en eso en realidad, como que por el momento de vida de repente te diría que es como la pérdida de miedo, yo lo interpreté así, es como, bueno, y de pronto todas las situaciones a las que yo le tuve miedo, en realidad no me asustan ya, ¿te fijáis? Como de estar bien parada en la vida, de estar contenta, de no estar asustada, de no estar insegura, de estar en un lugar protegido, ¿sabes? Tuve esa sensación, como, qué revelador el sueño, así, la pérdida de miedo. ¿Y el material onírico en tu vida y en tu vida como escritora también es importante, cumple un papel importante?
Yo creo que más en mi vida que en mi vida como escritora. Yo creo que con la literatura o la escritura no pesco mucho los sueños, pero yo sueño mucho. De repente me acuerdo de 3 sueños por noche, por épocas, hay épocas en que no. Y casi siempre sueño cosas jodidas, como pesadillas y cuestiones feas. Entonces este sueño fue como, qué lindo, así que ganas de guardarlo, ¿sí? Y creo que me ocupa por eso, porque le doy mucha vuelta a las cuestiones que sueño, sobre todo en la medida que son tengas de repente. Así como y este lo tiene guardado, de hecho. Este lo tengo Me da guardado. la sensación de que está guardado. Sí. Y si pudieras volver a estar ahí, ¿qué te gustaría que pasara o qué harías? No sé, tal vez me gustaría estar con alguna otra persona cercana como para compartirlo. Es como cuando veis algo divertido y no te podéis reír porque estáis sola, así decir que lata, reírme sola, que gana que esté alguien al lado y sacudirle y decirle reámonos juntos. Como eso, poder compartirlo con alguien, yo creo. Como para que me pudieran creer, ¿cachai? Esa sensación. ¿Y crees en los extraterrestres? Bueno, yo creo que estoy en esa parada como de que sería raro que fuéramos los únicos en el universo. ¿Qué harías tú si de repente baja una nave espacial en la noche o en el día, tú estás sola y te dicen: Andrea Maturana, te hemos escogido para ir a dar una vuelta por el espacio? ¿Qué harías? Y te tienden una mano un señor con cara extraterrestre. No sé cómo será tu fantasía. No, le diría, ni cagando así con un letrero. No, yo creo que me muero de miedo. No. Mira, parece que nos estaban escuchando. Allá. Chucha, no sé si se graba. ¿Qué es lo que es una cucaracha que viene ahí? Padre, nunca lo dejó abandonado. Ya, acción es que tú tengo la mala costumbre de la acción. ¡Acción! Bueno, podríamos comer un sanduchito igual, pero yo que con hambre. Yo quiero comer pollo. Con la crisis asiática. El viernes es día de feria en Huachuraba. Ya, sobre todo en esta calle. ¡Oh! ¡Dale nomás! No me hagáis así porque me desconcentro. Muy conocida por el ermitaño que vivió hasta hace poco tiempo allá. Ahí, hasta hace muy poco tiempo. Ah, es un drama. Es un drama, lo puedo leer.